Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nè masalah kabbhi, bhender? Kèng ghun sèttong mon terro bâk dhâmmang adâ' masalah. Jhâ' pèkkèr. Orèng rè mon èpèkkèr jhân masalah. Bhender? Dhâddhi ompama, èdingngaghi. Sampèyan sakè', kan? Bâcaan orèng, "Sakè' sampèyan, Mas." Sampèyan atanya ta' atanya, pagghun sakè' ghulâ. Ghulâ la pagghun sakè'. Sènga' sampèyan marèn san ghulâ ajâwâb sakè', jhâ' jhân nambâi masalah. Ghuru, mon bhâi jâwâb, "Èngghi sakè'." Aro atanya, pas, "Sakè' apa èko?" Ghuru pas atanya, enga' kèyaè kanto, "Ghulâ asam urat." Adhu. Nah, ta' la nyambâ masalah. Sè anu kènè' sè atanya, pas ngoca', "Adhu, èko." Ghuru ka Kè Said, ghuru pas langsung, "Adhu kèya, adhu kèya." "Napa, Cang?" "Nèka ternyata bâdâ anu, bâdâ anu." "Ghuh, jhâ' ghi' sehat, sampèyan. Jhâ' ghi' lanjhâng omor." Bahasan la ta' patè nyaman. Ghuru Kè Said ta' ngèdhâ tèdung nèka. "Bâ' apa ta' iyâ?" Dhâddhi sè saè dâ' remma. Dhâggi' malem Kè Said, malem jâgâ. Rajina jâgâi. Tao jâ' adâ' apa. Arè pèkkèrna pagghun. Arè pèkkèrna dâssa pagghun, ya. Lah, ngennerres sampèyan pèkkèrna. Jâgâi. Bâjâng tahajjud. Mon ta' bâjângnga toju' berdua, angka' tanangnga, pas. Jangan pernah mengatakan masalah saya besar, tapi katakan, "Tuhan saya adalah Allah Maha Besar." Bâdâ Allah. Mator, "Ka'dinto, ya Allah," sanèka Kè Said. Ghulâ segghut Kè Said. Tennang sampèyan, ma' èbâlâ'âna. Yâ endâ', iyâ ta' endâ'. Sè abhântang. Ya Allah, asam urat ini tidak akan pernah datang dan menyakiti saya kecuali atas izin Engkau, ya Allah. Saya yakin Engkau bukan mau menyiksaku, tapi mungkin karena aku punya dosa. Lebur, hilangkan dosa-dosa saya. Tapi saya minta, ya Allah, abdhina ghi' bânnya' santrè. Abdhina ghi' terro moroka, maka parèngè kasèhatan abdhina. Insya Allah nemmo jhâlân. Anapa? Ya. Arè, sè salbut, rè. Sè mangkèn la maèn rang-perrangan. Arè ghi' terro ngajhiyâ, ya. Betul? Kaulâ para rabu bilâ ampon la ta' nyaman, ta' nyaman bhâdhân, la ta' patè sehat, la ta' patè sehat. Kaulâ berangkat ka pangajiân, mator kaulâ, "Ya Allah, ya Allah, sè adhânte' abdhina ka'issa. Santrè, sè jumlana ampon jumlah sekian, 1500-an, la sè adhânte' abdhina, ya Allah. Kassa' ngakana lagghu'. Bukan bi' kaulâ kan èbâdâ'âr, ègratisaghi. Kassa' ngakana lagghu'. Abdhina mon ghering, ma' kadhi ponapa? Sehat polè sanèka. Èngghi, embiyan sanèka kèya. Mon sakè', ghuru, ghi? Kassa', ya Allah. Bah, jadi, bâ'na pèkkèrna dâssa malolo. Arè sala apa mola'na rè, la? Ya, kassa', ya Allah. Lakè abdhina. Ka'issa menuntut abdhina kodhu sehat. Kaulâ harus melayani dia. Sa-sessa, tra-kora, sè adhâ'ârâ, kaulâ harus melayani. Kassa' polè'ana abdhina, ya Allah. Nyo'ona sehat, ya Allah. Insya Allah sehat. Ya, artinya apa? Saya ingin memberitahukan bahwa sampeyan itu harus punya alasan kenapa harus sehat. Begitu loh.